Hola, somos alumnas de la Escuela Normal de la Huasteca Potosina, Extensión Las Armas, plantel Tancanwitz. Pertenecemos al sexto semestre de la Licenciatura en Educación Preescolar Intercultural, Plurilingüe y Comunitaria. Estamos realizando nuestras prácticas en el Centro de Educación Preescolar Indígena Benito Juárez de la comunidad de Tampate, primera sección. Hoy conoceremos una de las tradiciones más importantes de esta comunidad, la pedida de lluvia. Una de las ceremonias ancestrales que fortalecen la relación entre las personas y la naturaleza. ¿Qué representa la pedida de lluvia para la comunidad? Representa la conexión con la naturaleza y la importancia de la lluvia para la vida de las familias y los cultivos. También es una muestra de unión, esperanza y respeto por las tradiciones. ¿Qué elementos espirituales están presentes durante este ritual? Se lleva a cabo en el pozo, un lugar sagrado para la comunidad. Ahí comienzan los preparativos del ritual. ¿Dónde se realiza esta ceremonia? Se lleva a cabo en el pozo, un lugar sagrado para la comunidad. Ahí comienzan los preparativos del ritual. ¿Y cómo inicia esta ceremonia? Antes de iniciar, se pide permiso a la Madre Tierra como muestra de respeto y agradecimiento. Después se preparan 5 hoyos, 4 ubicados en los puntos cardinales y un centro que simboliza al sol. ¿Qué se hace una vez preparadas? En cada hoyo se colocan 5 tamalitos, elaborados con chilpán y un pedazo de corazón del gallo. Del corazón de un gallo se obtiene 25 pedazos para distribuir 5 en cada uno de los 5 hoyos. Cada hunchik bochik. Pero anchikin sakam parisaki dap anchikin sakam paksatu. Mama and Misha and Mama and Ichi. Nusikia no sakam nusu kote kali kali mishe male. Sai. Kuti iba. Tamat nanti kamu akana mo tekan pakra. Pero bien hablar itu. Tiene kota que ser bo te palis. Car hatan. Inte que car se bo ni que te tekan pakra. Antrakiba. Akin pakra. Ada como kate voy a hacer en otro WhatsApp que tengo otro tampaliza en osh tam hayet otro hat apenas mala palahu tam dice otro le que te wani tamna otro tamata ini tamna kata wani otro wani shoni tamata ani ki ucharki ki boy tot que está la Pero ni se acercal etitskan kwatsa. Por ejemplo, no nos puede hacer hoja. Tante le kutskan oye ni hun chkan pecha dole. te pari mamá Ni hace kukunkas kitskan dole. nunca Ni bo y kwatsan tamne kutseka ante eso. Otro bo.
Ajá. Otro el 5. Ajá. También po atan natagakan sa laban. Masalnya katakan si po umusitse teman si mustete la katakan pechay esquina. También atan isich. Ikaw atan adi si kungkat kaya pulik atan si kumpuan ni kataka. Lleva Holly al chico. Kaholi? Kaholi. Kaholi atan iba iba warte asa ose miste atan ti pas atan te kortan te kwa atan le katan ¿Y el centro qué representa? Se entierran cuidadosamente y después se realiza el copaleo. Se inicia del lado izquierdo y se recorre cada punto hasta llegar al lugar de inicio. Entonces, ¿qué simboliza la pérdida de la lluvia? Simboliza la fertilidad de la tierra, la renovación de la naturaleza, el ciclo de la vida y la importancia de la cooperación entre los miembros de la comunidad. Es una tradición llena de significado y sabiduría. Así es, a través de este ritual, la comunidad expresa su fe y pide a la naturaleza que brinde la lluvia necesaria para la vida, las cosechas y el bienestar de todos. A través de este ritual, las personas expresan su fe, agradecimiento y respeto hacia la naturaleza, reconociendo que el agua es un elemento esencial para la vida, el crecimiento de los cultivos y el bienestar de las familias. Esta tradición ha sido transmitida de generación en generación por los abuelos y los sabios de la comunidad, quienes han conservado este conocimiento como una muestra del profundo vínculo que existe entre el ser humano y la madre tierra. Más allá del ser un simple petición para que llueva, la pedida de lluvia representa un momento de unión, esperanza y reflexión colectiva.
En ella participan hombres, mujeres, niñas y niños, quienes elevan oraciones, comparten palabras de agradecimiento y renuevan el compromiso de cuidar los recursos naturales. Asimismo, este ritual fortalece el sentido de pertenencia y permite que las nuevas generaciones conozcan, valoren y preserven los saberes tradicionales que forman parte de su herencia cultural. Por ello, acercarse a esta práctica espiritual y comunitaria no solo implica comprender su significado, sino también reconocer la importancia de mantener vivas las costumbres y enseñanzas de los antepasados. La pedida de lluvia nos invita a reflexionar sobre el valor del agua, el respeto hacia la naturaleza y la necesidad de continuar transmitiendo estos conocimientos para que permanezcan presentes en la memoria y en la vida comunidad. Hemos llegado al final de este recorrido. Gracias por acompañarnos a conocer el saber comunitario. La pedida de lluvia, una de las tradiciones llenas de significado que forman parte de los saberes de nuestra comunidad.